Асқарта вәке, мейірімі шексіз ана, білікті маман, он саусағынан өнер тамған жан, дара толға. Оларды біріктіретін асыл жігер, тізе бүктірмес күш. Тағдырдың сан түрлі сынына шыдаған олардың ешқашанда сағысын баған. Шынығуға, өмірдің қиындықтарын жеңе білуге күш жинадым деп ойлаймын. Әрбірінің алға жетелеген асқақ арманы, болашаққа деген сенімі болды. Кегізде өзіме риза болам. Сондай қиын заманда да өнерді тастамай, қайтсек осыдан бірдеңе шығарамыз деген мақсатпен жүре бердік қой әйтеуір. Ризамын, сенбі, Хит-ТВ арнасында.